questi momenti di En estos turbazione, di momentos de difficoltà, di turbación, dolore, de dificultad, de dolor, tante volte alla gente viene tantas veces a la gente la possibilità di fare una o l'altra cosa, tiene la posibilidad de hacer una tante u otra cose cosa, buone, tantas cosas buenas, ma anche non manca pero tampoco che a qualcuno falta venga l'idea que a di alguno le fare qualcosa venga non tanto buona, la idea de hacer algo no tan bueno, approfittare il de momento aprovecharse del momento e approfittarlo per se stesso, y per il suo aprovecharlo guadagno. para sí mismo, para su ganancia. Preghiamo oggi Oremos hoy día perché il Signore ci dia a tutti para que el Señor a una todos coscienza nos dé retta, una conciencia una recta, coscienza una conciencia trasparente transparente, che possa farsi vedere que pueda da Dio hacerse senza ver vergognarsi. ante Dios sin avergonzarse. Signore, non stare lontano, Señor, no te quedes lejos, affrettati, tú que eres mi mia fuerza, forza, aiutarmi, ven pronto a socorrerme. perché io sono Yo un soy verme un gusano, e non un no uomo, un hombre. un La obbrobrio per gente me tutti escarnece lo y el scherzo della pueblo me gente. desprecia. Da tempo che i dottori della legge, Hace ya un i tiempo que los doctores de la ley, los sumos sacerdoti sacerdotes, erano inquieti, estaban inquietos che passavano cose strane porque ocurrían cosas nel paese. extrañas en el país. Prima questo Giovanni, Primero este Juan, ma che alla fine lo lasciarono stare perché aunque al final lo dejaron era un estar, profeta, porque era battezzava un lì e profeta que bautizaba allí, la gente andava, ma la non gente iba, c'erano altre conseguenze. pero no había mayores consecuencias. Poi è venuto questo Gesù Después segnalato da vino Giovanni este Jesús, señalado por Juan, e cominciò a fare y comenzó a dei hacer segni, dei miracoli, signos, milagros, ma soprattutto a parlare pero alla sobre gente, la todo gente capiva hablar a la e la gente y la gente gente lo seguiva entendía, la gente lo seguía e non sempre osservava la y legge. no siempre observaba la ley. Questo inquietava tanto. Esto los inquietaba Questo è tanto. Este es un rivoluzionario pacifico. un revolucionario pacífico. Questo porta tra di sé la gente lo Este segue. hace que la gente lo siga, la gente lo E sigue. queste idee Y estas li ideas portarono a parlare fra loro, ma los guarda, questo a llevaron me non a piace, hablar quell'altro. entre ellos. No me Così parece fra esto, no me loro gusta. Y así c'era entre questo ellos tema estaba este tema di de conversazione, conversación, di preoccupazione de pure, no? preocupación también. Poi alcuni sono andati da Después lui algunos per fueron metterlo alla donde él prova para ponerlo a prueba e sempre il Signore aveva y una risposta siempre el chiara Señor tenía una respuesta clara che a loro, dottori della legge, que non era ellos, venuta in mente, no? a ellos, los doctores de la ley, no les había Si venido a la ricordo di mente, quella donna sposata 7 como volte, esa mujer que se había estado casada vedova 6 veces, volte, viuda, ma nel cielo pero en el cielo le preguntan, di quale di questi mariti ¿de cuál de estos sarà maridos sposa? será esposa? E lui rispose chiaramente, Y Jesús le responde claramente, loro sono andati y ellos un po' se fueron vergognati un per poco la avergonzados saggezza di por la Gesù sabiduría de Jesús, e altre volte y sono otras andati veces umiliati, no? se fueron humillados, ¿no? Quella signora adultera Con por ejemplo, che con esa volevano mujer lapidarla e adúltera Gesù le que disse querían chi, lapidarle, Jesús les chi di dijo, voi sia senza peccato bueno, el que de ustedes esté sin che tira pecado, prima que la tire pietra, la no? primera piedra, ¿no? E dice il Vangelo che sono Y dice andati el Evangelio que se cominciando fueron dagli anziani, dai più anziani, comenzando por los más e ancianos, umiliati in quel momento, no? humillados en aquel momento. E questo faceva crescere Esto hacía crecer questa conversazione esta fra loro, ma conversación dobbiamo entre fare ellos, qualcosa, questo non diciendo, va. tenemos que hacer algo, esto no va. Poi hanno mandati Y después mandaron i soldati a prenderlo soldados a que lo detuviesen.
E loro sono tornati dicendo: "No, non Y siamo ellos potuti prendere. dijeron, no pudimos Quest'uomo tomarlo. parla come Este nessuno. hombre Anche voi habla como no ha hablado vi ninguno. siete lasciati ingannare, También ustedes se han dejado arrabbiati perché engañar. neppure i Estaban soldati enojados porque eran los soldados potevano prenderlo." que tenían que prenderlo, que tomarlo. E poi, dopo la resurrezione di Y Lazzaro, después questo che de la abbiamo resurrección de sentito oggi, Lázaro, no? es lo que vemos hoy día, ¿no? Tanti giudei andavano lì a Tantos vedere judíos iban ahí a le verlo, sorelle, Lazzaro, a las hermanas, a ma Lázaro, alcuni sono andati pero algunos fueron a vedere bene come stanno le a cose ver per bien riportarle. cómo estaban andando las cosas para poder después dar un Ma alcuni di informe. loro andarono dai farisei e Pero riferirono algunos de ellos loro fueron quello donde che los Gesù aveva fariseos fatto. y les contaron las cosas que había Altri hecho. credette, Otros creyeron credettero in lui. en él. E questi che sono andati, chiacchieroni di Y sempre, estos que che fueron vivono portando da un aquellos lato, que dall'altro, siempre dall'altro, llevaban el rumor sono de un andati a lado para dire otro, fueron a in questo decirle, momento quel gruppo che y si en era este formato momento ese grupo que se ha di formado dottori della de legge doctores de la ley e alcuni y sacerdoti algunos ha sacerdotes fatto una riunione han hecho formale. una reunión formal. Questo è molto pericoloso, dobbiamo prendere Y una esto, dicen, decisione. es muy peligroso, debemos tomar una decisión. Che cosa facciamo? ¿Qué hacemos? Quest'uomo compie molti Este segni. hombre realiza muchos Conoscono i signos, miracoli. conocía los Se lo milagros. lasciamo continuare così, Si lo dejamos seguir tutti así, crederanno in todos lui, creerán en poi il él. popolo andrà O sea, el pueblo andará dietro di lui, detrás de él si staccherà di noi. y se irá de Il popolo non nosotros, era attaccato a loro. aunque el pueblo no estaba apegado a Verranno i ellos. romani e distruggeranno Vendrán il los nostro romanos tempio y e la nostra destruirán nazione. nuestro E templo queste y nuestra furono nación. parte delle verità. Esto tenía Ma un non poco de tutta. verdad, Era pero no poi una toda la verdad. giustificazione, no? Era más una Perché loro justificación, porque ellos avevano tenían, trovato un equilibrio con habían l'occupatore, encontrado l'odiava un equilibrio con el invasor. all'impero romano, ma Odiaban al imperio politicamente romano, pero avevano trovato un políticamente equilibrio. habían encontrado un equilibrio. E così parlavano fra Y loro. así hablaban entre Uno di ellos. loro, Caifa, Uno de ellos, il più Caifás, radicale, el más era radical, il sommo sacerdote. el sumo sacerdote, Non vi rendete conto che è conveniente per voi no se un dan solo cuenta uomo que es muoia per il conveniente que popolo muera un solo hombre por el e non pueblo vada in y no rovina la nazione perezca intera? la nación entera? Era il sommo sacerdote. Era el sumo sacerdote, Fa la proposta. es el que hace la propuesta. Facciamolo fuori. Saquémoslo fuera. E Giovanni dice questo però Y Juan non lo dice disse da se stesso. que él no lo decía por sí Essendo sommo mismo, sacerdote pero quell'anno siendo profetizzò sumo sacerdote aquel che año Gesù doveva profetizó morire que per la Jesús nazione. debía morir por la nación. E da quel giorno dunque Y desde aquel decisero día, di uccidere. entonces, decidieron matarlo. È stato un processo. Ha sido un Processo proceso, che incominciò con un proceso piccole que inquietudini comenzó con pequeñas tiempo di inquietudes Giovanni el en el Battista, tiempo de Juan el poi Bautista finì y después in questa terminó seduta en esta dei dottori della reunión legge de e los dei doctores de la sacerdoti. ley y los sacerdotes. Un processo che cresceva, Un proceso que un crecía, processo che era più sicuro un della decisione proceso che dovevano que prendere. era cada vez más seguro de las Ma decisiones nessuno que tenían que tomar. l'aveva detta così, chiara. Ninguno lo había va dicho así en todo caso, así. fatto fuori. Este tiene que ser sacado, eliminado. Questo modo di procedere dei dottori Este della legge modo de proceder de los è doctores de la proprio ley una figura di come es justamente agisce la una figura tentazione de in noi. de cómo actúa la tentación en nosotros. Che dietro di questo evidentemente era il Porque diavolo che detrás voleva de esto, distruggere Gesù. evidentemente, está el diablo que quiere destruir a La Jesús. tentazione in noi Las tentaciones en nosotros generalmente agisce così. generalmente se dan así. Incomincia Comienzan con poca cosa, con una un poca desiderio, cosa, con un un'idea, deseo, una idea, cresce, crece, si contagia se altri contagia a otros e alla fine si giustifica. y al final termina justificándose. Questi sono i tre passi Estos della son los tentazione tres del pasos diavolo in de la noi. tentación del Qui demonio en sono i tre nosotros. passi Aquí están en che tres ha pasos fatto la tentazione
que ha, que ha Il hecho la diavolo nella tentación, persona el del dottore della diablo legge. en las personas Cominciò de los con poca doctores de la cosa, ley. ma cresce. Parte È con cresciuta, poca è cosa y cresciuta. después creció, Poi creció si è y contagiata después agli se ha altri contagiado a los otros, ha fatto corpo e alla ha tomado fine si cuerpo giustifica. y al final se È justifica. necessario che Es muoia uno per necesario il que popolo. muera uno por el La pueblo, giustificazione. la justificación. E tutti sono andati a casa Y tranquilli. todos regresaron a casa tranquilos. Avevano detto questa è la Habían decisione che dobbiamo dicho, prendere. esta es la E tutti decisión que noi, tenemos que quando tomar. siamo Y todos vinti nosotros, cuando somos dalla vencidos tentazione, por la tentación, finiamo tranquilli, terminamos tranquilos, perché abbiamo trovato una porque giustificazione hemos encontrado una per questo peccato, justificación per a questo este atteggiamento pecado, peccaminoso, para per esta questa acción vita pecaminosa, non secondo para la esta legge di vida Dio. no según la ley de Dios. Dovremmo Deberíamos avere tener l'abitudine di el vedere de ver questo processo este della proceso de tentazione la in noi, tentación en quello processo nosotros, che ci fa este cambiare il proceso que cuore nos hace cambiar el corazón da bene desde el bien male, hasta hacia el che mal, ci porta sulla strada in discesa. que nos lleva al camino Una que cosa che desciende, cresce una cosa que crece, crece poi lentamente contagia y después altri contagia a otros e alla fine y al si final giustifica. se justifica. Difficilmente Difícilmente vengono in noi le tentazioni vienen en nosotros las di tentaciones un colpo. Il con diavolo un è golpe. astuto El diablo es astuto e sa prendere y questa sabe strada. tomar este camino. La stessa l'ha presa La misma la tomó per arrivare para alla llegar condanna di a la Gesù. condena de Jesús. Quando noi ci troviamo in un Cuando peccato, nosotros nos encontramos en in un una pecado, caduta, en una caída, sì, dobbiamo andare a chiedere perdono al sí, Signore. tenemos que ir a Prima pedir che perdón dobbiamo al fare. Señor. Es lo primero que tenemos que hacer. Poi, come sono venuto a cadere Pero después, qui? ¿cómo llegué a Come è caer en iniziato esto? questo processo nella ¿Cómo mia anima? inició Come è este cresciuto? proceso en mi alma? ¿Cómo A chi ho creció? contagiato? ¿A quién contagié? E come alla fine mi ¿Y sono cómo giustificato al final me justifiqué per cadere? para caer? Sempre la vita di Gesù, Siempre en la vida de per noi. Jesús E le cose che sono, y le siempre cose che para sono nosotros, accadute a Gesù, las cosas que le han ocurrido a cose Jesús che accadranno a noi, son cosas que nos ocurrirán a tentazioni, nosotros. Las tentaciones, giustificazioni. la justificación, La gente buona la gente buena che torna a noi e forse non que la está sentiamo, en torno a nosotros, tal vez no nos damos cuenta, e i cattivi nel momento della y tentazione los cercano malos di en el momento de la tentación avvicinarsi per far crescere la tentazione. tratan de acercarse para No hacer crecer la dimentichiamo mai, tentación. No nos olvidemos sempre nunca, siempre un detrás peccato, de un pecado, dietro una caduta, detrás de una caída, c'è una hay una tentazione tentación che cominciò da que piccola, comenzó è cresciuta, desde pequeña, creció, si è contagiata que se contagió e alla fine y al final trovò una encontró giustificazione una per cadere. justificación. Lo Spirito Santo Que el ci Espíritu illumini Santo nos questa ilumine conoscenza interiore. en este conocimiento interior.